animales como sus mascotas, perros o gatos, en las zonas rurales de Imbabura, son maltratados, esclavizados, explotados día tras día? Creo que sí, porque estos, a la falta de alimento y de pocos recursos que tiene la familia, los animales les abandonamos y estos animales pues a veces por afuera se siguen reproduciendo y eso creo que es lo que hace mal a la población. Claro, yo creo que tal vez es un tema de tomar conciencia, creo, de concientizar a la sociedad, porque, bueno, hoy en día ya hay más derechos de los animales en esto de la protección animal, ustedes saben, ¿no? Ya es penado. Como recientemente hubo un caso de una señora que mató unos dos perros porque le habían comido un borrego y le multaron como con $2.500. O sea, yo creo que estas cosas van a hacer que la gente tenga más miedo al maltrato animal, o sea, que tengan sus mascotas descuidadas y eso. Entonces, eso Pues en mi punto de pensar me gustaría que el maltrato animal se pagara de forma penal, sobre todo ya que existe demasiado, pero demasiado casos de violencia hacia los animales, muchos más de los que podríamos ver. Existen casos de ahorcamientos, de que a los animales los encierran, no los tienen con sus cuidados, los tiran al río, los hacen barbaridades. Bueno, a mí me parece más que todo que esto lo que tiene que ver con maltrato animal, violencia hacia los animales, tendría que pagarse de forma penal. No sé ustedes qué pensarían, pero para mí se me hace excesiva la violencia que pueden recibir los animales. Los pegan, los maltratan, los tienen en lugares al sol y a la lluvia, no les dan sus alimentos, les hacen barbaridades a los animales. Entonces no sé qué pensarían acerca de sentenciar a la persona de forma penal para castigarlo de tal forma. No, me parece bien, ya que si tuviéramos ese castigo, creo que las personas tendrían más conciencia y hasta por el miedo, ¿no? De no maltratar a los animales, ya que algunas personas no consideran que los animales tengan sentimientos o que ellos duela algo, ¿no? Entonces por eso es el maltrato y esa típica frase de que darle huesos al perro. Entonces sí me parece bien que haya ese castigo. Sí, en esa parte, como te digo, a mí la experiencia que me ha tocado vivir es mis vecinos, como yo vivo un poco por las afueras de la ciudad, pues es gente antigua, ¿no? En lo general se ve más involucrada en esto, que la verdad yo no encuentro lógica en lo que ellos hacen, porque supongamos traen un perro para que proteja la casa, pero tal vez le dan de comer una vez al día. Y envenenado. Claro, una vez al día, y eso no le da una comida que vaya a sustentar. Porque luego estos perros, como tú sabes, tienen hambre, van a los basureros, llegan a la comida. Entonces se ve un problema más allá que el maltrato animal, lleva otro problema y lleva otro problema. Entonces es una cadena que yo creo que debemos, bueno, las nuevas generaciones yo creo que se va a ir cortando esto, ¿no? Y esperamos lograr eso en esta época. Sí, creo que hicimos un buen cambio en los niños, ya que vimos sus caritas cuando vieron la locura de la Navidad que vivían los perritos de la calle. Entonces creo que hicimos un buen trabajo explicándoles y pues diciéndoles que mejor es la adopción antes de comprar. Igual también los perritos de raza, que se podría decir, pues sufren igual dando crías todos los meses, así que es bueno el adoptar y darles una mejor vida a los perritos que más lo necesitan. Hablando de esto, en este caso que vamos a presentar lo que es una propuesta de acción acerca del maltrato que reciben los animales, sobre todo los animales domésticos en las zonas rurales de Imbabura. Nuestro plan de acción se consideró en tomar los sentimientos de los niños y los niños llevar esos sentimientos a la casa, a su hogar. Ya que con esto pueden los niños decir a sus papás que quieren adoptar y no comprar los perros, ya que algunas personas, los grandes, dicen quiero comprar un perro de raza, que sea pequeño, que sea grande, pero creo que con los sentimientos que les hicimos hacer a los niños de tener el nombre de los perritos, de dibujarles algún accesorio como lazos, collares, pues tuvo un gran impacto en los niños y también conectamos con la conciencia, que es cómo viven los perritos sin una comida, sin un hogar y sin cariño, ¿no? Que a veces los maltratan en la calle, así que creo que hicimos un buen trabajo. Mi grupo y yo pudimos concluir con que el maltrato animal en las zonas rurales de Imbabura
es un problema complejo que requiere una respuesta integral y concertada, como la falta de conciencia y educación, la pobreza y la necesidad económica y cultura, y las tradiciones locales. A pesar de ser problema grande, con nuestros planes de acción logramos llegar hacia los más pequeños, quienes el día de mañana serán quienes tomen nuestro ejemplo. Es un camino largo, pero pasos como estos harán la diferencia próximamente. Justicia. Que no hablen no significa que no sientan. Cuando miro los ojos de un animal, veo un alma. Respeta a los animales, es una obligación. Amarlos es un privilegio. Equidad. Todos los animales merecen respeto, compasión, sin importar si es de la calle o de un hogar. Solidaridad. Tenemos que amar y respetar a todos los animales y sobre todo tenemos que ver las situaciones donde podemos ayudarnos de alguna manera, ya sea dándoles un techo, un pan o abrigo. El bien común. No podemos cambiar el mundo con esa acción, pero sí podemos cambiar el mundo del